ใจไหลมาใจไหลมาใจไหลมาหมดเลย Where have you been? You've all been wandering off in thought here. ตอนนี้อยู่กับเนื้อกับตัวแต่เพ่ง Now we're becoming aware again, but are we focusing too much? เวลาฝึกใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หลงรู้แล้วก็เพ่ง When we're new at this, this is how it is. We're lost in thought, then we know, and then we come in and overfocus. ห้ามไม่ได้คอยรู้ทัน We can't control this. Let's know, let's see that. เวลาเพ่งใจก็จะหนักกว่าปกติไม่นุ่มนวลไม่อ่อนโยน When we're over-focusing, we will be tighter than normal. Our heart will not be a gentle one. วันนี้มื้อกลางวันกินข้าวเยอะไหม Did we eat too much for lunch? วันนี้ดูสดใสขึ้นกว่าเมื่อวานตอนบ่าย Oh, we look a little bit more fresh than we did yesterday afternoon. ที่จริงกระบวนการเรียนธรรมะมันไม่ยากอะถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรแล้วก็วิธีการคืออะไรเนี่ยกระบวนการมันมีนิดเดียวเองสั้นมาก The process of learning Dhamma is actually not a hard one, it's an easy one. When we understand the right way to go for ourselves. หลักคือแค่มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง The principles, what are the principles? Have the mindfulness that sees the body and mind as they really are, with a mind that is equanimous and as the stable observer. อันนี้คือหลักนะแต่ในความเป็นจริงพอพวกเราภาวนาจริงเนี่ยความเป็นกลางมันจะไม่มี Now this is the correct principles of the practice, but when we actually come down to practice, we won't have this equanimity, this impartiality to phenomena. พวกเราจะมีแต่ใจที่แอบยินดียินร้ายกับสภาวะธรรมเสมอ What we'll have instead is a mind that is liking or disliking, sort of hiding a little bit of a liking or disliking towards each phenomenon. มันผู้ภาวนาในเบื้องต้นเนี่ยลำดับแรกเลยเนี่ยท่านสอนให้หัดรู้สภาวะคือรู้ไปเรื่อยเนี่ยในที่สุดจะเกิดสติ In the beginning, Luang Por will have us getting to know, study the different phenomena that arise. And as we get to know them, we start to remember them, and then we'll be able to have true mindfulness. หลังจากที่สติตัวจริงเกิดแล้วนะสติเนี่ยพอมันตัวจริงพอเริ่มเกิดเนี่ยมันจะเกิดง่ายขึ้นเรื่อยๆ Once we're able to achieve true mindfulness, then it'll be something that arises more and more easily for us. นี่กระบวนการต่อไปเนี่ยเราต้องคอยรู้ทันความยินดีความยินร้ายหลังจากที่เห็นสภาวะธรรม So in this process that we're following, we have to come to see the liking
and disliking that follow whatever phenomena that we were just mindful of. ปกติสภาวะธรรมใดก็ตามที่เรายินดีแล้วเรารู้ไม่ทันเนี่ยเราก็จะอยากให้มันอยู่นานๆเราก็จะแอบไปรักษาไว้ประคองไว้ So normally any phenomenon that comes up and we like it but we don't see that the liking is hovering there, we will try to keep that phenomenon, hold that phenomenon in place. We don't want to let it go. สภาวะธรรมใดที่เรายินร้ายแล้วเรารู้ไม่ทันเราก็จะมีปกติที่จะไปแก้ไขหรือกำจัดทำให้สภาวะธรรมนั้นดับไปเร็วๆ And any phenomenon where there is disliking of it hovering there and the disliking goes unseen, then the tendency will be to try to push that state away or to try to find a way to solve or to fix it so that it goes away. หน้าที่ของเรานะคอยรู้ทันจิตที่ยินดีคอยรู้ทันจิตที่ยินร้ายพอมีสติรู้เท่าทันความยินดีความยินดีจะดับไปมีสติรู้เท่าทันความยินร้ายความยินร้ายจะดับไป So our duty with regards to this then is to have the mindfulness that sees either this liking or this disliking that follows other phenomenon. If mindfulness sees the liking will disappear. If mindfulness sees the disliking will disappear. เมื่อความยินดีความยินร้ายดับไปจิตจะเป็นกลางขึ้นชั่วคราวหนึ่งขณะ When the liking or disliking disappears, the mind will be equanimous just for a moment. อันนี้คือความเป็นกลางด้วยสติ This is equanimity by way of mindfulness. ทุกคนจะเริ่มต้นอย่างนี้ทุกคน Everyone will start off this way. หลังจากที่เราภาวนาไปเรื่อยๆจะเห็นสภาวะธรรมจำนวนมากเกิดดับเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ There will be, when our mindfulness strengthens, we'll be seeing the arising and falling of phenomena. We'll be seeing them constantly changing one phenomena to another, and we won't be able to control that. จิตจะค่อยๆฉลาดขึ้น When we see this, our heart will get smarter. จิตจะค่อยมีความเป็นกลางมากขึ้นความเป็นกลางนี้เป็นความเป็นกลางด้วยปัญญา Then our heart will become more equanimous to the phenomena that arise, and this equanimity will be by way of wisdom. จิตที่มีความเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยจะเป็นจิตที่ทรงสมาธิโดยอัตโนมัติ A heart that is equanimous by way of wisdom is one that has samadhi, but this samadhi is automatic. คือเป็นจิตที่พอเราเป็นกลางเนี่ยใจเราจะไม่ดิ้นรนพอไม่ดิ้นรนนะใจจะมีความสุข When the heart is equanimous, the heart will not waver. And when the heart doesn't waver, it is happy. เมื่อใจมีความสุขสมาธิก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัติ When there is this happiness, there will be samadhi occurring automatically. เราต้องการความเป็นกลางอันนี้ This is the type of equanimity that we require.
ราะฉะนั้นความเป็นกลางเจตนาทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ So we can't force or intend for this type of equanimity to occur for us. ความเป็นกลางจะเป็นผลของการเจริญวิปัสสนาผลของการเดินปัญญามาอย่างโชคโชนจนใจฉลาด This type of equanimity is one that arises on its own as the heart gets smarter and smarter as we've seen things more and more. จนถึงวันหนึ่งจิตจะเป็นกลางกับทุกความปรุงแต่ง Until one day the heart will be equanimous to all formations, all fabrication. ความเป็นกลางในทุกความปรุงแต่งเนี่ยภาษาบาลีท่านเรียกว่าสังขาอุเบกขาญาณคือความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวงด้วยปัญญา So in Pali, this type of equanimity is called sankhara ubekayana, which is equanimity to all formations through wisdom. นี่เป็นปัญญาสูงสุดที่ปุถุชนจะทำได้ This is the highest level of wisdom possible for a non-enlightened being to achieve. ความเป็นกลางนี้จะทรงอยู่ชั่วคราว1 วันบ้าง2 วันบ้าง1 สัปดาห์บ้าง2 สัปดาห์บ้างบางคนก็1 เดือนบ้าง This level of wisdom, of this type of equanimity, will last for a practitioner maybe a day, maybe 2 days, for some a week, for some 2 weeks or even a month. ในขณะที่ใจทรงสังขารอุเบกขาญาณเนี่ยถ้าบุญบารมีเรามากพอเหตุปัจจัยเรามากพอแล้วก็จะก้าวไปสู่การบรรลุมรรคผล While a practitioner is in this state of equanimity through wisdom, this highest state, if he or she has the right amount of power, has put in the proper causes for the proper results, then the mind will achieve the state of enlightenment. ถ้าเหตุปัจจัยไม่พอคุณงามความดีไม่พอบารมียังไม่ถึงสังขารอุเบกขาญาณนี้จะเสื่อมไป And if there weren't enough of the causes put in, if there wasn't quite yet enough accumulation of merit and power of the practice, then we will drop down from this level of wisdom. ใจก็จะเริ่มไม่เป็นกลางเหมือนเดิม The mind will go back to one that is not equanimous or impartial to phenomena. แล้วก็ภาวนาอีกจนมันขึ้นมาสู่สังขารอุเบกขาญาณอีก And so what do? We keep practicing until our mind comes back up to that level of sankhara ubekayana. ฉะนั้นเราวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติของเราได้ด้วยอะไรบ้าง So therefore there are ways in which we can measure our own progress in our practice. ในเบื้องต้นเราก็ต้องวัดด้วยสติก่อนว่าสติเราเกิดบ่อยไหม At first we can measure by way of mindfulness. We can ask ourselves, is mindfulness arising often for us? ตัวต่อไปเราก็วัดตัวเองว่าจิตเรามีความตั้งมั่นเนืองๆไหม Then we can measure by seeing,
are we able to achieve the stable observer? And are we able to do that frequently? อันดับต่อไปเราก็ดูว่าเราเห็นขันธ์ห้าเนี่ยกระจายออกไปแยกกันทำงานเรื่อยๆไหม Next we can see, are we able to separate the five aggregates? Are we able to see those five aggregates working? And are we able to do this regularly? อันดับต่อไปเราก็ดูว่าใจมีความเป็นกลางมากขึ้นไหม And after that, we can start seeing, is the mind equanimous to phenomena more often? นอกจากนี้เราก็ดูได้ในมุมของผลของการเจริญปัญญาว่าเราเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยในมุมมองของอนิจจังทุกขังอนัตตาบ้างไหม And other than that, we can measure our practice by seeing, is the mind seeing phenomena according to the three characteristics? Are there moments where we're seeing the truth of impermanence, suffering, or non-self? หรือว่าสภาวะที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันมีความเป็นไตรลักษณ์ไหม Are the phenomena that are happening for us, are they falling under these three characteristics? เช่นถ้ามีความสุขเกิดขึ้นและความสุขนี้นะเกิดขึ้นถาวรมากมีความสุขทรงอยู่เป็นเดือนๆแปลว่าเราอาจจะภาวนาผิด So for example, if we have a lot of happiness and this happiness seems to remain, it seems to be a permanent fixture for perhaps months, this is a sign that we must be doing something wrong. หรือตัวรู้ของเราเนี่ยมันเกิดแล้วดับไหมหรือว่าตัวรู้ของเรานะทรงอยู่ได้ทีหนึ่งนานๆรู้อยู่ได้เป็นเดือนๆตลอดเวลาอันนี้ก็ผิด Or perhaps we seem to have so much awareness that this awareness is there all the time. If it is gone for months and there seems to be this awareness there all the time as a permanent fixture, then we must be doing something wrong. นักภาวนาบางทีก็จะติดอยู่ในภพใดภพหนึ่งนานๆ Dhamma practitioners often find themselves or can find themselves stuck in a particular realm or domain, stuck in a particular aspect for a long time. ส่วนใหญ่ที่ติดอยู่ในสภาวะหรืออยู่ในภพใดภพหนึ่งนานๆเนี่ยเพราะว่าใจนะรู้สึกว่าภพนี้ดีแล้วก็แอบชอบมันแล้วก็รักษาไว้อยู่นานๆ See, what happens is there may be a particular phenomenon like this that stays for a long time, and the reason it does is because the mind likes it. The mind thinks that it's good or correct, and then it'll hold it for a long time. บางทีก็ติดอยู่ในภพเพราะว่าไม่เห็นว่าติดอยู่ในภพนั้น We'll be stuck in a particular realm or phenomenon, and the reason we get stuck in there is because we didn't see that we're stuck in there. เวลาที่ติดอยู่ในภพแล้วไม่เห็นเนี่ยอันนี้ถ้ามีคนช่วยมีคนที่ดูสภาวะเราได้แนะนำอันนี้ก็จะหลุดออกจากภพได้ง่าย If we're stuck in such a realm, it's nice to have a teacher who's able to see our minds for us and point that out to us. If
it can be pointed out to us and we can see that that is what we're doing or upholding, then we can step out of it or release from it quite easily. นอกจากนี้ก็ต้องดูด้วยว่าการภาวนาของเราเนี่ยเจริญแล้วเสื่อมไหม Another thing we have to look for is our practice following a path of getting better and then getting worse, or improving and then deteriorating? ถ้าการภาวนาของเราเจริญขึ้นตลอดเวลาไม่มีเสื่อม If our practice is just progressing and developing and getting better and better all the time, well, then there's something wrong. เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต่อยอดการภาวนาของเราจากของเก่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เสมอที่ขณะจิตปัจจุบัน So when we practice the Dhamma, then we shouldn't be trying to continue from anywhere that we left off. We just start new. We start anew and freshly every time with the moment that is right in front of us. เช่นเคยภาวนาดีแล้วนี่มันเสื่อมไปใจกังวลนะสภาวะที่อยู่เฉพาะหน้าคือความกังวลใจ So for example, we used to practice really well, thought our practice was great, and now our practice isn't so good. So then we start to become concerned, frustrated. ก็รู้ทันความกังวลใจ So let's just see that this frustration has arisen in our heart. เพราะความกังวลใจนี่แหละคือสภาวะที่เป็นปัจจุบันที่สุด Because this frustration is the phenomenon that is the most present right there in the moment. ของเก่านะดียังไงก็เลยมาแล้วจบไปแล้ว Any great practice that we have done in the past, it has ended. That's the past. ไม่มีประโยชน์เลย It has no purpose right now. งั้นอยู่กับปัจจุบันไว้ท่องไว้เรื่อย So let's remember and recite then. Let's stay with this present moment. ๆเพราะนั้นให้อยู่กับปัจจุบันนะเราจะพบว่าไม่มีความเสื่อมไม่มีความเจริญ If we're with the present moment in our practice, we will see then there actually isn't something we can call progress or deterioration. มีแต่สภาวะธรรมเฉพาะหน้าเกิดขึ้นสั้นๆหนึ่งขณะแล้วก็ดับไป All there is a phenomena that stays for a very, very short time right here in this present moment. And arises and it falls away. นักภาวนาที่เดินมาในสายของปัญญานำสมาธินะจะมีข้ออ่อนในเรื่องของสมาธิคือจิตตั้งมั่น So those of us who practice wisdom first and samadhi later will have a bit of a weakness or a disadvantage, and that is our samadhi, our stable observer, will not be a strong one. ตัวชี้ขาดนะว่าเราจะได้ธรรมะหรือเปล่าเนี่ยก็คือตัวสมาธิที่เราขาดนี่แหละ And the key factor which will determine if we'll be able to enlighten or not will be that correct samadhi. เพราะเมื่อใดก็ตามที่จิตไม่ตั้งมั่นนะเวลาที่เห็นสภาวะเนี่ยมันไม่ได้เดินปัญญาจริง Because if we don't really have this stable observer, then when we see phenomenon, we're not really
seeing these phenomenon precisely or with the correct, the proper or necessary amount of this stable observer. คือเมื่อใดก็ตามที่เกิดสติแล้วจิตไม่ตั้งมั่นเนี่ยเราจะได้ขาเดียวคือได้ขาของสติเมื่อนั้นนะจะได้สมถะ So when we have mindfulness but we don't have the stable observer, then we'll only be having one of the two important tools at any given moment, and so what we'll have then is mindfulness, and we'll have samatha, not correct samadhi. ทำไมเป็นสมถะเพราะว่าใจเคลื่อนลงไปในอารมณ์ And why is this samatha? Because without the stable observer, the mind will move towards the phenomenon. ขณะที่จิตเคลื่อนลงไปที่อารมณ์เนี่ยจิตอยู่กับอารมณ์เมื่อนั้นเป็นสมถะ So whenever the mind moves towards a phenomenon and holds there, that's samatha. That's what samatha is. เพราะฉะนั้นการเห็นสภาวะไม่ได้แปลว่าเราจะได้เดินวิปัสสนา So therefore, being able to see phenomena doesn't necessarily mean that we will be practicing vipassana. แต่ไม่เห็นสภาวะเนี่ยไม่ได้เดินแน่ But if we don't see phenomena at all, then there is no chance that we're practicing vipassana. แต่ว่าเห็นสภาวะแล้วเนี่ยต้องมีความตั้งมั่นด้วยคือจิตนะไม่ถลำลงไปในสภาวะ In order for vipassana to be there, then the mind has to become the stable observer and not be moving in towards phenomena. เมื่อใจตั้งมั่นแล้วถึงจะมีโอกาสเดินวิปัสสนาได้ Only when we are this stable or separate observer will we be able to see phenomenon from the place where we can see it through the eyes of vipassana. เพราะฉะนั้นถึงมีคำสอนที่ว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา This is why it is known that samadhi is the proximate cause for wisdom to occur. แต่สมาธิในที่นี้หมายถึงลักขณูปนิชฌาน But here samadhi means สมาธิที่เป็น Lakkanopanitad. สมาธิที่เป็นผู้รู้ผู้ดูไม่ถลำลงไปจิตที่ตั้งมั่น So this is the type of samadhi that is the stable observer, where the mind doesn't move down towards phenomena. This specific type of samadhi is the proximate cause for wisdom. งั้นพวกเราทุกวันต้องฝึกสมาธิตัวนี้ให้มาก So these days we have to try to practice this samadhi quite a lot. เพราะว่าขณะที่เกิดมรรคผลนะก็ใช้สมาธิแบบนี้ Because this is the type of samadhi that we use when enlightenment occurs. ขณะที่เกิดมรรคผลเนี่ยจิตจะทรงสมาธิแบบลักขณูปนิชฌานโดยอัตโนมัติ In the moment of enlightenment, the fruition of the path, it's called, this type of samadhi will be achieved, but it'll be happening automatically. สมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยจะเป็นท่านบอกว่าเป็นภาชนะที่รองรับคุณงามความดีทั้งหมดคุณงามความดีทั้งหมดที่พวกเราสะสมไว้ศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์8หรือว่าคุณธรรมทั้ง37ประการซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยในการบรรลุธรรมเนี่ยจะรวมตัวกันด้วยสมาธิตัวนี้ So with this power of correct samadhi at this moment of the fruition of the path, this moment of enlightenment is a moment where all the spiritual factors that are taught
reach their fruition, all 8 legs of the noble path, all the merit and perfections that we have accumulated, they all come together with a tremendous amount of power, reach their full fruition in that moment. งั้นถ้าไม่มีสัมมาสมาธิมันจะไม่มีตัวที่จะมารองรับคุณงามความดีทั้งหมดตัวนี้ If we don't have the correct concentration or samma samadhi, then we won't have the Pachana. มันเหมือนชามอันนึง Yeah, we won't have sort of the container or the thing that is able to hold or contain all these high qualities that is able to bring us forward into enlightenment. Thank you. นั้นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยพวกเราไม่ต้องจำก็ได้รู้แต่ว่าต้องมีสติแล้วก็ต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่น So all these technical aspects that he just mentioned, you don't have to remember this stuff. It's not that important. What is important is to take from it is that we need mindfulness and we need to learn to practice to have correct samadhi, which is this separate or stable observer of phenomenon. ส่วนที่เหลือมันเป็นเอง All the rest of this happens all by itself. ขณะที่เกิดมรรคผลนะก็เป็นขณะที่ไม่ได้เจตนาภาวนา In this moment of enlightenment, there is no intention at all to practice the Dhamma at that time. ไม่มีเจตนาลงไปรู้สภาวะอะไรทั้งสิ้น There isn't any intention or purposeful watching of phenomena at that time. ทุกอย่างเกิดขึ้นอัตโนมัติเพราะว่าเราฝึกมาจนทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติแล้ว Everything happens automatically because we've practiced enough that everything is able to happen automatically. สติอัตโนมัติสมาธิเกิดขึ้นอัตโนมัติการเดินปัญญาก็เกิดขึ้นอัตโนมัติ Automatic mindfulness, automatic correct concentration, and then wisdom happens automatically as well. ขณะที่เกิดมรรคผลนะมันเห็นสภาวะธรรมเนี่ยเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ In this time, this very short period where enlightenment occurs, the mind sees some phenomenon arising, falling, arising, falling, arising, falling. คนบางคนก็เห็น2ขณะคนบางคนก็เห็น3ขณะ Some people just see 2 moments of arising and falling. Some people see just 3 moments. ขณะที่เห็นนะไม่รู้หรอกว่าสภาวะนั้นเนี่ยคืออะไร When we see this arising and falling at that particular time, we don't know what the phenomenon is. เพราะใจนะไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าสภาวะที่เกิดขึ้นคืออะไร Because the heart is not finding any significance in knowing what it actually is that is arising and falling. แค่เห็นสภาวะธรรมนะฟึบดับฟึบดับแค่นั้นเอง It sees some phenomenon arising and falling, arising and falling. That's all. เพราะฉะนั้นขนาดที่กำลังเกิดอริยมรรคอริยผลอริยมรรคเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสภาวะนั่นคืออะไรนะขณะที่พวกเราภาวนาอยู่เนี่ยไม่จำเป็นก็ได้ที่จะรู้ว่าสภาวะที่เกิดขึ้นคืออะไร So even in that moment of enlightenment, the practitioner doesn't know what the phenomenon is that arises and falls. So us here, as non-enlightened practitioners, we don't actually have to know
what phenomena in particular is arising and falling. งั้นเวลาเราภาวนาเราแค่รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็พอแล้ว So actually, if we can just sense that something is there arising, that is actually sufficient. เราภาวนาไปเรื่อยเนี่ยเราจะเจอสภาวะธรรมที่เราไม่รู้จักมากขึ้น As we continue to practice, we will see some phenomena that we don't know what they are or aren't familiar with. คนจำนวนมากก็จะเริ่มสงสัยว่านี่คืออะไรอะไรแล้วก็ต้องทำยังไง Most practitioners will have a phenomenon come up they're not familiar with and say, what is that? What should I do about it? ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ You don't have to know the answer to these things. บางทีแค่เห็นบางอย่างไหวไปไหวมาเห็นบางอย่างหมุนก็แค่รู้ว่ามันมีอาการแบบนี้ก็จบละ Sometimes you just see some sort of movement in the chest, some wavering or circling. That's fine. We don't have to know what it is. We just see it come and see it go. ก็แค่เห็นแค่รู้สึกสภาวะใหม่เนี่ยที่เราไม่เคยเห็นเกิดครั้งแรกเนี่ยใจเราจะสนใจ Now, the first time that something new or interesting happens that we're not accustomed to, it's likely our heart will then become interested. งั้นพอใจสนใจจะเกิดอะไรขึ้นใจจะถลำลงไปดู And once we get interested, what happens? Then we move down or slip down towards the phenomenon to have a closer look. ถ้ารู้ทันถ้าเห็นสภาวะก็คอยรู้ว่ามันถลำลงไปแล้ว If we are able to see this phenomenon, we just know that the mind has slipped down towards the phenomena. และหลังจากเห็นสภาวะแล้วก็คอยรู้ทันว่ามันยินดีหรือมันยินร้ายหรือมันสงสัย And then after this, let's know, is the mind liking? Is the mind disliking? Is it curious? เพราะว่าสภาวะธรรมที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่จริงไม่ใช่จิต Because all these phenomena that we are seeing in this case, they aren't actually the mind itself. จิตนะทำหน้าที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ดู The mind has the function of being the knower, the observer. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นนะไม่ใช่จิตหรอก So what is being seen, that isn't the mind. เราก็แค่รู้ว่าเห็นตัวนี้แล้วใจเป็นยังไงอันนี้จะเข้าใกล้จิตมากขึ้น So what we do then is whatever it is that we see, how does the heart feel about it, or what is the heart feeling at that time? If we're able to come back to our own heart in such a way, then we're moving closer to really we're moving truly closer to the mind. งั้นคอยรู้ทันปฏิกิริยาของใจหลังจากที่เห็นสภาวะ So let's gradually start to see the reactions that our heart has after certain phenomena occur. การภาวนาทุกระดับชั้นนะก็เป็นอย่างนี้ It doesn't matter at which level we're practicing at, whether beginner or advanced. It's always this way. This is always a correct practice. เข้าใจธรรมะแล้วขั้นที่หนึ่งก็ภาวนาแบบนี้แหละ Even if we've reached the first stage of understanding, we've seen the Dhamma for ourselves, we still keep practicing in this exact same way. ทั้งหมดคือแผนที่ที่เราจะต้องใช้เพื่อการเดินทาง All
ครับเอาไหมครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนที่คร่าวๆที่เราจะใช้เพื่อการเดินทาง So everything that he has mentioned is just like a map for us to have a broad perspective on the path of Dhamma to enlightenment. ส่วนที่เหลือเราก็มีหน้าที่เดิน And what's left then is, well, now that we have the map, is let's start walking. เอาใครมีคำถาม Does anybody have any questions? ไม่มีก็ได้ It's not necessary. You don't have to ask anything. ไม่มีก็นั่งภาวนาไป If we don't have any questions, then let's just continue our practice. นั่งเจริญสติไป Let's sit and practice our mindfulness. นั่งภาวนาไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจคนอื่น Let's just practice for ourselves, and we don't have to be interested in others and what they're doing. ใจไหลไปคอยรู้ When the mind wanders off, let's know so. พยายามรักษาไม่ให้ใจไหลไปก็คอยรู้ When we're trying to maintain a state of mind where we're not wandering off, let's know that that's what we're doing. ถ้าพยายามรักษานะใจจะตึง If we're trying to maintain something, then the heart will be tight and tense. ใจมัวมีโมหะก็รู้ทันว่าขณะนี้มันมัวมีโมหะ If the mind is dull or cloudy, which we can call moha or delusion, right? Then let's know that that's the case. รู้ด้วยความเป็นกลางไม่แก้ไข Let's just know this with a mind that is impartial to it. Let's not try to fix it. ใจสบายก็รู้ว่าขณะนี้ใจสบาย If the heart feels comfortable, then just know the heart is comfortable. ใจแกว่งไปแกว่งมาให้รู้ว่าใจเคลื่อนไปเคลื่อนมา Right? So if the mind is moving around, moving side to side, then just know that that's what it's doing. ใจไหลลงไปดูสภาวะรู้ทันว่าใจเคลื่อนลงไปข้างล่าง If the mind is moving down towards phenomena, then let's know that the mind has gone down. ไม่แก้ไขแค่รู้สึก Don't try to fix it. Just feel that this is so. ใจมีความสงบนะก็รู้ว่าใจมีความสงบความสงบนะก็ถูกรู้สึก If the mind is peaceful, then just know that there is peace in the mind. It's just something that is
we're able to be aware of. It is known. ทุกครั้งที่รู้สึกนะรู้สึกถูกต้องเนี่ยใจจะสว่างขึ้นหนึ่งขณะ Each time that we're able to be aware or feel what is so in the correct way, then there will be a moment of brightness. จิตเริ่มฟุ้งซ่านใจฟุ้งซ่านก็รู้สึกไปด้วยใจที่เป็นกลางไม่แก้ไข Our hearts are starting to get busier, our minds are starting to get busier, then let's just know so without trying to fix it. ไม่บังคับ Let's not force anything. ใจเคลื่อนลงไปข้างล่างคอยรู้ทัน If the mind has moved downward, then let's know so. ไม่ห้ามไม่ดึงมันไว้แค่รู้สึก Don't stop it, don't try to pull it back. Just feel. พอใช้ได้ Not bad. หายใจแรงๆทำความรู้สึกตัวให้เข้มขึ้นแล้วค่อยลืมตา Let's all take a deep breath and bring ourselves back, feeling fresh and aware. Open our eyes. ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะจะชำนาญในวิธีของใจ Let's keep practicing this regularly, and soon we'll be quite good at this study, at this method of the heart. คือพวกเราจำนวนมากเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญที่จะคือพลังของจิตเนี่ยมันไม่มากพอที่จะทำกรรมฐานด้วยการน้อมใจไปอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างมีความสุขแล้วไม่หลับ Pretty much all of us here don't have enough power of the mind to be able to keep our attention at one object in a peaceful way without making the mind get tired and fall asleep. เข้าใจของพวกเราเนี่ยมีธรรมชาติฟุ้งซ่านทั้งวันทั้งคืน Because our minds here are naturally ones that are busy, restless ones all day and all night. งั้นพอเราน้อมใจไปอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างมีความสุขแป๊บเดียวนะใจมันก็จะหลับแล้วเพราะมันเหนื่อยมันอยากพัก So any time that we take such a mind and try to attend to a particular object, and the mind starts to feel peaceful even just for a moment, the mind wants a rest and it'll just fall asleep from all of its activity all day. งั้นเราก็ถ้าเราทำพลังของเราไม่พอที่จะทำสมาธิด้วยการน้อมใจไปอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างมีความสุขโดยไม่หลับเราก็ใช้วิธีทำกรรมฐานแบบนี้ So if we don't have this ability where we can bring the mind to one object and have a state of peace without falling into a daze or into a sleep, then what we have to practice is what we were just practicing a moment ago. ในการฝึกแบบนี้
มันเป็นบาดฐานที่จะทำให้ใจตั้งมั่นด้วยมันจะทำให้ได้สมาธิที่พร้อมกับการเจริญปัญญาไปในตัวด้วย This type of practice that we've been doing here is one that will really give us the fundamentals. It'll really give us a basis in not just mindfulness but in samadhi as well.